Lub npoj no txaus ntshai tiag tiag na, lub npoj no lawv tias npoj hej no na. Txaus ntshai tshaj plaws, cov xov fwm tuaj mus tsav cov tsheb no ces xyov li lauj, ua cas yuav tsis paub ntshai ib qho me me aiv li. Tej me roob zoo li no xwb pob pwg pig lub no los tsheb, qhov ntawd twb yuav ntais lub tsheb tseem mus nyob hauv thiab na. Ua hauj lwm mas thiaj txawj yog nrhiav kev tuag tiag tiag. Qhia rau nej ntawd na, koj paub tias av mas nrwb pleb pawg pes lug li no los yeej tseem tsis ntshai li. Tus vis xas kas no ces kuv tias lub npaum li xav no mas thiaj txawj ua hauj lwm phem. Tsis ntshai, yog npaum no ces tuaj nrhiav kev tuag xwb. Qhia ntawd rau nej lawm. No lub npoj hej nyob rau Noom Hais lawm. Lawv ua mas tau txaus ntshai npaum li no lawm. Txaus ntshai tiag tiag lawm, khawb pob zeb puag nram cov tsheb nrad los lawm, raws lub kwj ha no los lawm, tus xaim pob zeb no lawm. Tsheb ces nres ua pawg ua lug no, tsheb mas dig dig rau ub dig dig rau no dig dig rau ub rau no los av mas poob pig pig poog poog no yeej tsis ntshai li. Qhia li ntawd rau nej. Yog leej twg tuaj nkag rau lub npoj no ces tuaj nrhiav kev tuag xwb lawm. Thaub thaib no los muab nyiaj phem phem xwb, cov xov fwm no ces lam tuaj ua kev cai tsis muaj roj muaj ntsev noj lam xwb. Txaus ntshai tas zog. Thaij no rau nej saib xwb nawb kwv tij phooj ywg. Yog hais tias leej twg tsis tau tuaj ua zog los txhob ntshaw tuaj thiab na.